Yabona zikhona izinto ezinobangela umuntu athathe ubomi bakhe. Ndenza umzekelo umuntu into adibana nazo. Mna in my case ndolukela eBurgersdorp ndandingenamntu like oothidiso ndibazi ngoku bendingabazi mna oothidiso as family yam like laa nto ndiyakhula mos ndiyababona but I don't know them. So the time ndifuna kaloku utata makandikhulisanga ndaya kutata wasecaweni waseBurgersdorp, utata uMathiso. Utata uMathiso into ayenzileyo because mna bendifuna uyenza ngale ndlela yasecaweni, yabona abecaweni bethu banendlela abenza ngayo, baxheli abenza intoni yabo. So what I did, utata uMathiso wathi kum ufaka unyana wakhe nguRoni, bendiye emngcwabeni kamamakhe ngoku because iweekend ezigqithileyo ndim nonkosikazi. Utata uMathiso wathi kum ufaka unyana wakhe but umfake isiXhosa. So that means ke uba ndiyafuna ungena ndizawungena but akazukwenza into ezimbini, uzayenza into eyi-one ngale ndlela unyana wakhe bezawenzela ngayo. So ndathathwa ke mna ngamadoda ukusiwa entabeni, and then but sifakwa ebhomeni eliyi-one. Kaloku lo tata libhomo, amabhomo amaXhosa enza amabhomo, ufaka nixhomekeke ningena nibangaphi, ngaba yi-one ningaba xhomekekile ngokwefemeli leyo. So singene sobabini ebhomeni, and then hlala phaya the time lo mfo lo ezophuma umntu uRoni. NgokwesiXhosa awukwazi ushiya ibhoma lingatshanga, yabo. So kwadwa ke ngoku sizawuphuma sobabini, yena wangena kuqala kunam, yabo, then wandifaka ke nam, but now kodwa sizawuphuma sobabini entabeni, yabo, ukuze litshe ibhoma. So xa siphumayo entabeni latshiswa ibhoma, so that means akho mntu uzokwazi ushiyeka. Xa siphuma sobabini sahanjiswa ngamadoda asekuhlaleni, ne? And then phaya ekuhlaleni what they did, like amaXhosa the first time ndixhentsa kuyaxhentswa, uyabona, like xa ngosuku lokuqala, uyabona, like Saturday uyakhutshwa uyafika uyaxhentsa phaya in the evening, uyabona. And then the following day kuyenziwe into umgidi, uyabona. Umgidi ngulo ke ngoku apho niyalwa khona. Laa tata wathenga utywala, wathenga yonke into nenyama, uyabona. Mna ndamnika loo mali ndandinayo at that time, long time ago, it was woma 2000 I think mali ndamnika ibininzi ke ngelo xesha, uyabona. Wayenza ke lo tata umgidi, and then after xa gqityenza umgidi sigqitya uyalwa, ne? Kulapho ke ngoku esithi lo tata lo jonga ke ngoku siza kuorganayizela abazalwane nobabini singabazalwane soyi-2 bazothandaza ke ngoku. Andigqityiwe masukuyalwa ke nto, bafika bangena endlini, sangena kwangena inkonzo, uyabona. Uyabona unika le nto bekade ndiyifuna ekuqaleni but at the end ngoba uyenza izinto ngendlela yakhe uzenze isiXhosa, then ndaba ngunodyontyolo, uyabona, like laa nto umkhwetha, not umkhwetha, into krwala, uyaqonda. So siyi-2 no andikho yi-one, phuma ndiyi-one kaloku, ibhoma bindingangenanga ndiyi-one, yabo, zawuba khona ekuhlaleni. So kuba khona ke izinto ebantwini sometimes kunyanzeleka ukuba ndiye esibhedlele after. Khumbula ndiphumile entabeni, just like any person uya esibhedlele xa into. So ngoku abantu banalaa nto ukuba bathi mna ndabaleka entabeni, uyeva loo nto. But ke ngoku into yonke ndiyazazi mna Bongi, uyaqonda. Number 1, umzibhoyi xa ephuma phaa entabeni, andithi kwaqala kwaloku upapa ngoDisemba, no ngoJuni, was it something like that, but 6 months in between, I think it was June, ndangena ngoDisemba mna, uyaqonda. And then umzibhoyi wangena besizintanga, yabona sonke, I think ngoJuni olandelayo, but khona laa difference ye-6 months. Mna kaloku ndinalaa nto ukuba ingoma like ndisemgidini kamzibhoyi ikhona laa ngoma le ithi Sathana udanile uThixo uvumile uzibhoyi yindoda yohalala. Ndahlabelela loo ngoma kwathiwa kumphuma. Nda-understanda ke mna xa bathi iphuma because abafuni into edibane cawe. Kaloku naphaa beculwa nje phaa kum, uyabona like that. So what I'm saying is this is the worst thing whereby people kwi-community yonke bakunika igama bathi ubalekile. Andiyazazi ndibalekanga, uyeva le nthetha. And nomntu ndiyazi amadoda atyile umgidi kum nangona uyenza ngutata uMathiso, uyabona. Xa iAlvana zange ndayenza mgidi,
uyayibona like loo nto because mna I don't believe kwinto zemiqomboto zandiyenze ngaphambili but laa tata wayenza ngendlela ayenza ngayo. So what I'm saying is yinto omnye umntu anoqonda uba yho community lolu hlobo kum. I don't have a problem. Ndiyazazi ndiyindoda, ndiyazazi ndolulukile, ndiyazazi andinajwabi. Uyeva ndithethayo. And okwesibini uLikho, my son, uyambona, uLikho ubefuna entabeni and yena ufuna esibhedlela, uyabona, like strictly esibhedlela. Ndambuza one question, ndathi Likho uyayithanda imigidi na? Andithi abantu xa bavukileyo. Ndabuza uyayithanda imigidi? Wathi uLikho uyayithanda imigidi. Ndajonga ke Likho, uyayithanda imigidi, nantsi 10,000. Ndayinika umamakhe, uyabona, ndathi nantsi 10,000. And then uzawubona ke ngoku wena uba uya ngapha kukuwe, mna andifuni ukuthi ekugqibeleni uzothi. Uyavisisa loo nto. So that means ke ngoku into yonke mna ndazixelela uba umntu ndiyafuna yenza into, andifuna unyanzela umntu ayenze ngendlela ethile because mna ndibizwe I don't care about people who don't care, uyabona, but I know myself and mkakade mna ndingomntu wemigidi, uyabona like laa nto. NakuLikho ndamnike imali but I didn't go phaya end kuye, uyaqonda like loo nto. Wanamandla uzoluka naye. Uyakhumbula ngubani kurhanya the time ndimkhuphela imali kupapiki, ndandikhuphe bani kunto kumphasa, uyabona. Umzekelo ngubani ngokolukho, ngubani uPhatsima, yabo. Mhla uPhatsima ethini uthi ndikhuphe imali zakhupha imali ndizanika noba lo mhlawumbi uthi upapiki okanye bani, I'll do that, uyabona. The reason I do those things is because of ndiyazazi ndiyenzile mna le nto. Uyeva loo nto. So it's what I'm trying to say, I'm talking about something extreme. Ududu but papa, if bona abantu bacinga bona bathi ndiyinkwenkwe, yintoni ebabhodarishayo? Sendenza umzekelo. Kutheni umuntu ezama ndifuna uhamba ethetha kakubi ngami? I don't care about that. I have life, ndiphila life yendoda, ndiphila life ndiyaliwe. Ndanobuya ndive. Ndayalo amadoda athetha phezu kwam. Yabo. Le bayithetha ukuba ayikho loo nto. So what I'm saying is kwinto yonke ke bonke, it's an extreme lapho umuntu omnye, because yabona community that turns against you because abantu babafakela umoya othile. I didn't do anything. So now ukwazi ukuthi ekugqibeleni kune challenges ezithile. Zi-challenges zozobomi. You'll get into them and zizogqitha. Into endithandayo into iyagqitha. Uyeva bonke? Uyagqitha bhuti. And okwesibini ngicela ungazimejarishi ngento eyenzekileyo because ubutye iipilisi xa ndivela. Wakurhama unandi. Wazikhupha. Yabo. What I'm saying is ungazimejarishi ngaloo nto. Yinto egqithileyo. Uyandiva? So that means ke ngoku asinto identify le nto. Singabantu sonke sinendlela i-weaknesses sinazo. Uyabona? Sometimes omnye mhlawumbi uyayenza into mhlawumbi ingabona ngabantu, just yakho iboniwe, safonelwa nathi safuna uncedo phaa sifuna uncedo khona. Uyeva le nthethayo? Because awunawuthula xa ngumntu, sometimes awuyazi noba bamloyile, funeka uthi ndicela nithandazise, ndenza umzekelo. We prayed, no, and prayed. Nabefundisi nabanye. Yabo. So what I'm trying to say kwinto yonke, ndicela uzu-understand uba this too will pass. And into yonke ne inexesha layo. And this won't be remain. For example, if imali yakho ingaphuma phaya ibizotyiwa ngubani? Yeah? Uyatyiwa ngabantwana. Awenza nga-will, iyoya njani kuba ungekho will? That's why ibalulekile ukuba ube ne-will, uba yonke. Ndenza umzekelo, after lunch, xa ufuna lunch, wenza will. Uyayiva le nto? Uyabhala ukuba wena ntontoni kwenze ngolu hlobo. Xa ufuna uNandi, ndenza umzekelo noNandi ungamfakela naye. Uyabona into ethile. If anything, but asithetha uba uzofa, ngiyawuzofa, and ngicela nawe if unoxanezelelo, just talk. Khona abantu umzekelo ngoku uyabona ndiorganize someone, uyabona, ozawukwazi ukuthi azothetha nawe. Uyandivisisa phela? So we love you as much as you said to us you love us. Siyakuthanda nathi. Normally uthi ngelapha naye, ngeze naye apha eMontini naye. I think nangomso sizawudibana nizawubona nje ukuba senza njani because unkosikazi naye akekho mosibona ndiyafuna abe khona. Just nje to talk. Uyandivisisa? Okay ke ithi
bona uba iyabonisa kakuhle. Utheni umnyama? Kodwa ubonile ndimnyama mna? Kushushu alwana. Asiyondlala. Indlala. Indlala. Eh. Hayi, kusitya indlala njani?